bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 24 di april. Ami ta Ivo Yanes. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Hulanda lo pone fondo disponibel pa e paisnan den Reino pa por cumpli cu ocho punto den agenda climatico cu a worde firma pa tur seis pais den Reino. Ademas, a introduci un maneho nobo pa loke ta trata otorgamento di permiso pa hotel cu ta enfoca riba calidad y no cantidad, turismo sostenibel, reduccion di camber pa asina frena e cantidad di cambernan cu ainda mester wordo construi. Tambe, Camara di Comercio ta inventarisando e scarsedad di empleado den sector hotelero y na mes momento a sinta cu gremionan den e sector pa trece posibel solucionnan a corto y largo plazo. Ademas den salud nos tin algun tips con por cuida nos naturalesa na un manera balansa y den mesun rosea cuida e salud tambe, dedica na Dia di Planeta Tera. Y den internacional e futuro di e plataforma social TikTok pa loke ta trata parti di Merca ta den man di Senado. Presidente Joe Biden ta e ultimo firma cu mester pa prohibi TikTok completamente na Merca. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende un reunion hunto cu Minister Rob Jetten y Minister Mark Harbers di Hulanda hunto cu tur paisnan den Reino. E topico di e reunion tabata e agenda climatico na unda cu durante e reunion cada un a firma nan compromiso pa cu e ocho puntonan stipula den agenda. Prome Minister a indica cu e firma aki Aruba ta duna su compromiso pa sigui den e pasonan pa yega na cumpli cu e metanan pa haci Aruba un pais mas sostenibel y fuerte contra e cambionan climatico. Prome Minister ta elabora mas riba e ocho puntonan di agenda. Awe tuma lugá un reunion huntu ku Minister Jetten i Minister Harbers di Hulanda i tur e seis isla paisnan den Reino akinan den banda di Karibe. Pa Aruba mi a partisipá, pa Kòrsou tabata Premier Pisas, pa Sint Maarten tabata Premier Jacobs i tambe nos a tin gezaghebbernan di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. E. E director di Setar NV Roland Croes tabata presente na e Earth Forum 2024 y ta expresa cu hunto cu diescinco otro partner lo uni pa sigui e proceso di investigacion y traha raportnan cu tin relevancia na e tema di cambio climatico pa loke ta regarda Aruba. Su persona ta considera e forum aki particularmente e prome stap pa konkretisá i yega na prosesonan ku ta aportá na un naturalesa mas strukturá. Bo tin ku prome tuma e prome stap. Anto mi ta kere e Corvi e loke nos ta bai hasi awokinan ku nos ta partisipá den dje tambe ku dje sinku otro partner ta e prome stap den sentido ku bo ta papia pero awokinan un instituto renombrá ta bai hasi ègt un research i traha e modelo Kiko ke men den e añanan dilanti kiko kiko e kos ki e desaroyo aki di loke ta e kambionan klimatiko lo ke men pa Aruba. Anto mi ta kere e ta e ta un base. Resientemente den un entrevista ku Mervily Romano, vocero di DEMP, su persona ta kompartí informashonnan tokante kumplimentu ku pago di number di outo aki na Aruba. Manera ta konosí, numbernan di outo registrá aki na Aruba tin su periodo ku mester wòrdu pagá. Señora Romano ta sigui splika. Na e momentonan aki ya nos ta na april, e aña ta bayendo basta lihé. Na e momentonan aki tur e outomobilistanan, esnan ku tin un vehíkulo di motor lo mester tin por lo ménos e promé mitá di e belasting di aña binti 24 pagá. Esaki no ta konta pa Pa tur categoria si, paso por ehempel brommernan, esnan cu tin un plachi personalisa, nan lo mester paga e impuesto di ful e aña den un solo biaha of a lo menos nan por haci pago poco poco, pero na final di dia ora cu e deadline yega e ful e aña mester ta paga. E mayoria si ta paga mita aña despues e otro mita aña of nan tin e posibilidad pa haci esey. Na e momentonan aki mi tin ku bisa fe yanüari, durante luna di yanüari nos a yega 90.000 number di outo registrá. Awor akinan nos na aprel nos tin 90.191 number registrá pa vehíkulonan di motor di diferente kategoria i nos ta mira ku esaki ta keda oumentá diariamente. Na e momentonan aki pa loke ta trata e kumplimentu, nos tin 51.6% di e kantidat di plachinan kaminda ku e outomobilistanan a paga ful e aña, dus e belasting di ful e aña 2024. E tambe nos tin un parti, 28.9%, ku a paga mitá aña di aña 2024. Den nan dos e kumplimentu ta yega na 80.5%. Ke men nos ta satisfecho ku esaki. Si nos ta na 80% òf afgerond 81%, nos por bisa ku e kumplimentu ta bayendo den bon direkshon. Nos tin un kantidat e oranan di 72.560 number ku tin pago riba nan. Dus sea a paga ful e aña òf a paga mitá aña, pero tin pago riba nan. I esei ta un desaroyo hopi positivo, pasobra nos a yega, nos ta na kasi 81% di kumplimentu. Den mesun rosea, vocero di DIMP ta menciona cu ta existi un reglamento di pago parcial riba nan number di auto. Esaki ta pa evita cu personanan ta keda sin por cumpli cu e pago prome cu e deadline. Señora Romano ta hasta menciona cu DIMP ta aconseha personanan cu mester paga ainda nan number di auto pa haci esaki cu un reglamento parcial pa asina por cumpli cu e pagonan na tempo. Keda sin kumpli no ta un opshon. E but ta haltu, e but ta 50% di e suma ku mester paga i awendia ku tur persona ta wak nan kartera. Dus no ta kuminí pa keda posponé e pago. I nos ta mira ku e komunidat outomobilistanan ta duna oido na esaki i nan ta tene kuenta ku e fecha final. Awor akinan nos ta yegando e di dos fecha final di aña, ku ta dia 1 di yüli. Normal esaki lo tabata 30 di yüni, pero dor ku ta kai riba un djadumingu, e fecha ta bira 1 di yüli. Ke men pa dia 1 di yüli, e di dos mitar di aña 2024 lo mester ta pagá. Esaki ta nifiká ku nos ta na aprel, ainda tin, ban bisa, 3 luna ku e personanan ku ta deseá di hasi un pago parsial riba nan belasting, nan por hasié. Nan tin práktikamente 3 luna, fin di aprel, fin di mei, fin di yüni, pa hasi e pago, ke men si finansieramente e ta kai un tiki difísil pa hasi e pago di un solo biaha na yüli, e ora por hasi djawor kaba, pida pida, partié den tres, anto ora yüli yega e ta menos peso finansiero. I esaki nos ta rekomendá tur dia, si ora ku e deadline tambe yega, por fabor, hasi uso di e sistema di deelbetaling, manera nos ta yam'é, pasobra e ta yuda aliviá e peso di e belasting. Resientemente KVK a sinta ku su stakeholders nan pa asina diskutí buska un solushon tokante e problemátika di falta di empleado den sektor hotelero. Segun e investigashon di KVK, Aruba lo tambe tin mester di por lo ménos 8 mil trahadó, pero esaki ta un solushon temporal. Direktor di KVK, Martijn Balkestein, i Diedrich Kamerling ta elaborá riba e situashon di falta di empleado na Aruba i tambe riba algun posibel solushon pa e problema aki. Pa inventarisá kiko eksakto ta e situashon den e merkado, e midi e kantidat di kupo di trabou ku no por yena, e tipo di kupo di trabou ku ta wòrdu ofresé i si tur sektornan ta wòrdu afektá di mesun manera, nos a inisiá un survey i nos a manda pa tur komersiantenan i nos a haña un respons basta amplio riba esaki ku ta duna e ku e resultado ta representativo pa henter sektor. Aki nos ta mira, por ehèmpel, ku tres, kuater parti di empresario ta indiká ku ta hopi difísil pa haña qualified person pa yena e kupo di trabou. Yeah. So what we did is we basically teamed up with the other four, the other three stakeholders. So we sat with the AHATA, the ATIA, and KUA. Um, in, uh, we had before as well last year uh, several conversations uh, with, the, with the government, including uh, Minister Glenbert Cruz, uh, Evelien Cruz. Uh, we sat with uh, Geoffrey Wever. Um, we addressed this problem, 3,200 extra rooms plus uh, another 1,000 extra rooms for condominiums. So 4,200 extra rooms is a lot. Uh, so we addressed this. That was the first step. The second step is that we basically teamed up with these big four stakeholders, ATIA, KUA, and AHATA, where we basically created the whole plan with including around 20 solutions. Uh, because in our opinion, um, one solution is not going to solve this problem. Uh, this, this, this needs uh, at least several solutions in a broader scope. Uh, think about, for example, how can we connect better uh, with Aruban students that are abroad? How can we engage with them? How can we make them come back to the island? Um, Aruba doesn't have, for example, a job board, uh, one clear job board where, for example, um, people that are abroad can see what kind of job openings we have. DPO has a job board. Uh, there are several other initiatives, but I think we have to merge all those together into one clear job board. Um, what can we do with the undocumented people that we have on the island? Um, so this problem that we have now, and Martijn was sharing the numbers, uh, so we're talking about 8,000 extra, extra people that we need in three years. Long term, 16,000 extra people. It's not only the hotels, but it's as well the whole infrastructure around it. Um, it, it needs multiple solutions that we have to look at. Ora nos bolbe televidente mester ta mas konsiente riba e tópiko di elekshon di Parlamento Europeo pa tur e benefisionan ku esaki por ofresé na Aruba. Tambe nos ta konta bo di kaweta pa hipoteka i ki e kampaña aki ta enserá. Nos ta bèk aki rato. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20 till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Ui. Supper de lot. Awo boso nan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Djamars ultimo, Minister di Salud Publico y Turismo Dangui Oduber a anuncia cu a introduci un maneho nobo pa loke ta trata otorgamento di permiso pa hotel den cuadro di turismo sostenibel. Segun e mandatario a indica cu e maneho ta enfoca riba calidad y no cantidad. Turismo sostenibel, reduccion di camber cu nunca a ser construi y cu solamente boutique hotels lo haya permiso. Parlamentario di fraccion di MEP Hendrik Tevreden durante rueda di prensa di fraccion awe mainta a duna su punto di bista riba e maneho nobo aki. E maneho ta basa pa por baha e cantidad aki mas ainda. Mi ta kere cu e ta importante pa bay den e direccion aki mirando cu Aruba ta yegando na e maximo di locual cu e por carga. Y bosan sa tambe cu den RPV a introduci un cap den e cantidad di camber di hotel cu mag tin riba Aruba y naturalmente bo tin cu tene cuenta cu cua ta e cambernan, e permisonan cu wordo duna anteriormente caba, dus e bestaande verplichtingennan. Den esakinan hopi bia bo por haya bo den caso dilanti huez pasobra bo lo tin cu Bringa e kaso ku e permiso a wòrdu duná, pero e kamber no wòrdu konstruí, anto awor tin un maneho nobo ku ta bisa redusí. Dus e por ta un un punto di tenshon, pero mi ta kere ku e ta un punto sí ku ta importante ku e minister di gobièrnu ta para tras di esaki, pasobra mi ta kere ta e direkshon ku nos tur ke bai aki na Aruba. Pa bosan sa tambe ku e área di Eagle Beach einanan ya kaba a yega su kèp. Pero, sin embargo, bo tin ainda 631 kamber ku lo tin ku wòrdu konstruí pa e aña akinan. Esei bo ta haya e ora ei 250 kamber di Iberostar ku lo tin ku keda kla pa desèmber 24. Nan tin bouwvergunning kaba. Bo tin tambe Sint Regis ku 220 kamber. Nan ta tambe tin ku keda kla desèmber 2024. Nan tambe ta kasi kla i tin bouwvergunning manera tur hende por wak e ta wòrdu konstruí. I tambe bo tin Hilton Hotel ku 161 kamber ku pa 2025 lo tin ku terminá i nan tambe tin bouwvergunning. Bo tin e ora ei esaki total ta e suma di kambernan ku mi a menshoná i bo tin tambe na e parti di San Nicolas ku tin e desaroyo di Secrets Hotel un total di 300 kamber. E maneho ku Minister Dange presentá eigenlijk ta pa konsentrá ariba boutique hotels. Esei ta nifiká e ora ei ku ta kambernan eigenlijk òf boutique hotels ta ta hotelsnan chikitu di ménos di 100 kamber òf 100 kamber máksimo. Anto bra esaki ta e direkshon ku di awor padilanti ku lo kier konsentrá riba dje. Den un entrevista ku parlamentario Miguel Mansur a toka e tópiko di elekshon di Parlamento Europeo. Señor Mansur ta menshoná ku ta importante pa mas persona na Aruba pone enfoke ariba e tópiko aki pa asina tambe nos por mehorá e relashon ku Union Europeo. Benefisionan di esaki por inkluí mas finansiamentu pa proyektonan ku lo yuda ku Aruba su desaroyo. Parlamentario Mansur ta elaborá. Dus nos, ya, ta parti di Reino, Reino ta un miembro of un estado miembro di Union Europeo. Obviamente mas hende vota, mas conecta nos ta cu Europa, mas disponibilidad nos tin na fondo, mas atencion nos lo haña di Europa. Y un cos cu nos a interesante ta cu e partidonan di Aruba mes por postula candidato pa e eleccion di Union Europeo. Esey ta algo cu nos di Accion 21 nos a investiga. E unico Kos ta awor ki e kiesraad na Hulanda ta depende riba Kamer van Koophandel Hulandes pa konfirmá e partido. Esei ta algu nos ta papiando ku nan pa nan por konfirmá direktamente ku Kamer van Koophandel di Aruba. Dus sigur pa elekshon 2029 Akshon 21 lo ke postulá algun kandidato, kisas di Aruba, kisas Arubianonan na Hulanda. Dus i no ta algu ku gobièrnu Hulandes mes ta trahando ariba. Awor ki bo tin te dia 25 di aprel pa registrá i despues elekshon na mes ta dia 6 di yüni. Nan ta trahando pa kita e registratieverplicht. Tempo mi ta biba na Inglatera, por ehempel, y Reino Unido ta parti di Union Europeo, ora ta e momento di eleccionnan pa Parlamento Europeo, bo ta gewoon haña un stembiljet den bo post y bo ta bay vota automaticamente. Obviamente esaki ta e, ya, e Parlamento of es legislacion cu ta duna voz na, ya, e ciudadanonan di Union Europeo. Nos ta wak cu e Parlamento di Union Europeo a profesionalisa su mes cu nan ta esun ya lider den e derecho di consumidor, nan ta e lider awor aki di bay regula inteligencia artificial, dus sigur nos lo ke pa nos bos razona y den futuro. Ku poder di Dios tin representashon tambe na Union Europeo. Sí, dus por ehèmpel awor ki gobièrnu mes a haña dieskuatro mion euro pa digitalisashon, nos ta kai den e octa, dus e LGO, segun mi nan tin un presupuesto di riba 150 mion euro pa e islanan i e islanan hulandes ta haña un frakshon hopi chikitu, mayoria ta bai pa e islanan franses. Dus sigur nos por hasi hopi mas den advoká pa nos haña un repartimentu mas hustu di e fondonan europeo pa nos desaroyo riba diferente proyekto. I tambe tin hopi, ya, tin por ehèmpel hopi programa di estudio, di research sientífiko ku nos por forma parti di djele. Miembro di e frakshon di mep parlamentario Shailiny Tromp Lee tabata presente djabièrna último n'e Premio Ekselensia den Deporte na unda tabata tin 150 atleta nominá. Premio Excelencia den Deporte. 150 deportista a keda nominá pa nan federashonnan. Mi tin ku bisa tabata un anochi máksimo, máksimo di ambiente, máksimo kaminda a pone nos deportistanan den e lus positivo, lus di logro, lus ku ora bo ta traha ku determinashon, ku disiplina bo ta logra. E anochi aki nos a saka atletanan di aña. E anochi na e anochi aki nos ta duna rekonosementu na entrenadornan ku den pasado a aportá grandemente na nos hóbennan, na e desaroyo deportivo aki riba nos isla. Tambe nos a rekonosé hendenan ku a partisipá na olimpiadanan i nan a haya e famoso pen ku desde aña pasá ta keda otorgá, un pen internashonal i i ku sigur bo por mira riba kara di e olimpiadanan, esnan ku a partisipá na olimpiada den pasado, ku ta yena nan ku orguyo ku nan por a representá nos isla na nivelnan asina halto den deporte. Pasobra loke bosonan ta signifiká ta un role model, un role model pa esnan Mas chikito, esnan di boso edat, fomentá ku deporte ta habri portanan grandi pa bo komo persona, no solamente den bo desaroyo personal, tambe komo representante di bo isla, pero hopi biaha nos ta ripará último temponan ku deporte ta habriendo hopi porta pa loke ta trata enseñansa. Nos muchanan ku ta hayando scholarship mediante di deporte, dor ku nan ta asina bon den esaki, Skolnan, sigur na Merka, ta ofresiendo nos muchanan akinan, nos hóbennan di Aruba, scholarship pa nan por sigui studia i asina nan por sigui ehersé i de i praktiká nan deporte, tambe partisipá i logra un estudio ku esei ta e meta prinsipal ku nos tur tin den bida. Mi kier a Tambe gradisí i felisitá tur e mayornan pasobra e disiplina i e sakrifisio ku e muchanan aki ta danki na aboso komo mayornan esaki ta posibel i tur e coachnan ku ta hasi trabou diariamente. Hopi di nos federashonnan ainda ta traha a base di boluntarismo, hendenan ku a base boluntario ta aportá, p'esei un gratitut di akinan tambe na nan pasobra nos hobennan ta logra Danki na boso sacrificio tambe. Un pabien un biaha mas mi kier a termina na cada un di nan. E tabata un anochi tremendo, un anochi cu mi ta bisa nos mester sigui percura pa structuralmente e tuma luga y mi ta kere e team dinamico di Minister Endy Croes a demostra cu nan por pone un evento di taya un biaha mas ariba pia mescos cu nan a haci finales di aña pasa. Pabien, pabien Aruba, pabien na nos atletanan. Resientemente Aruba Bank a anunsia e kampaña Perfect Pieces, Perfect Mortgage, un kampaña diseñá pa e klientenan ku kier kumpra, konstruí òf refinansiá nan kas. Ademas, Aruba Bank a tambe a anunsiá ku lo presentá kontenido eksklusivo pa tur kliente interesá di haya sa mas tokante hipoteka. Stephanie Camacho, Senior Marketing Officer na Aruba Bank ta kompartí tur e detayenan di e kampaña aki ku enfoke riba e seri di informashon titulá Kaweta di hipoteka. Desde cu nos a inicia nos campaña Perfect Pieces, Perfect Mortgage na inicio di april, nos a informa kico tur nos a trece eigenlijk conhuntamente cu e campaña aki. Mas cu un campaña e ta, pero di esey mi ta splica un djis un tiki mas. Kico e campaña mes ta encera durante e periodo aki te cu fin di juni 2024 e cliente tin e oportunidad pa e aplica pa un hipoteca y realisa e cas di su soño. Pues ku esaki nos ta ofresiendo e siguiente benefisionan, un interes redusí, opshon di buy now pay later di seis luna, finansiamentu ku por bai te ku 30 aña, e guia personalisá ku nos mortgage advisorsnan lo guia e kliente i eigenlijk esaki e. E cliente tin e oportunidad pa beneficia di esaki, plus como bonus nos tin tambe premionan. Nos lo tin shete premio en total pa e cliente cu ta cualifica, dus cu ta ser aproba prome cu fin di juni. Prome premio, e premio mayor ta 15,000 florin cash, e di dos premio 10,000 florin y nos lo tin tambe cinco ganador di 1000 florin. Cu esaki tambe nos a trece dus diferente opcionnan adicional pa e cliente por beneficia di e campaña. Nos a ripara cu hopi cliente ta buscando informacion, dus cu esaki nos a haci available mas slot pa e cliente por bini en contacto cu nos mortgage advisors. Por medio di nos e-appointment cu ta available riba nos website arubabank dot com Of pa mas informacion di e campaña arubabank dot com slash perfect mortgage. Aki riba bo lo bay wak e opcion pa bo traha un e-appointment y asina bo por e ora acomoda e cita cu un di nos mortgage advisors nan na cualkier sucursal, Aruba Bank Camacuri, Hato of San Nicolas y tambe na e horario cu ta conveniente. Nos tin un djasabra tambe extra cu nos lo habri, djasabra prome a pasa pero e di dos lo ta e prome djasabra di mei. Pues den e calender tambe bo ta wak e opcionnan y kico mas nos tin. Manera mi a bisa ta extra ta nos tin un mortgage booth den tur nos sucursalnan. E mortgage booth tin un colega cu ta bisti cu e logo di Perfect Mortgage pa por brinda informacion relevante di e campaña pero tambe pa e cliente ta un tiki mas comodo prome cu e bin su afspraak. E webinar nos a diseña esaki specificamente pa trece informacion mas cerca di e cliente cu ta en busca di informacion p'e realisá e kasi su soño. Nos ta realisá ku hopi di e klientenan ku ta bin serka nos inisialmente ta en buska di informashon. Dus por medio di e serie di webinar aki nos a yama el e Kaweta di Hipoteka. Konhuntamente ku e host Larissa Bermudez nos a diseñá e ora e kontenido aki kaminda ku e ta entrevistando nos mortgage advisorsnan pa asina deskubrí stap pa stap kiko ta rekerí òf ya kiko ta e hipoteka òf kiko bo por expect komo un aplikante pa un hipoteka, ful e proseso. Te ora ku e konkluí. Dus eigenlijk un un serie hopi interesante pa bo volg. Anto pa esaki e invitashon na tur ku ta interesá pa haya e info aki por bishitá nos website arubabank dot com slash perfect mortgage. E link ta available tambe riba nos Facebook page kaminda ku e kliente mester òf e persona interesá mester registrá. Una bes bo registrá keda pendiente pa bo haya e link. E promé episodio lo ta djaweps awor. 25 di april, exactamente dos or e link lo ta live y lo bo por wak e ora e prome entrevista. Mas aki rato Wit Gele Kruis awor cu nan propio zorgtransport pa asina transporta nos grandinan. Tambe alumnonan di scolnan secundario haya sa mas di e area di plantacion di Sustainable Education Symposium. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That is crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1 Fade the look of all types of dark spots. Step 2 Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. Pasado, bo tin ku konosé, pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia, bo tin ku kont'é pronto a traves di Tele Aruba. Pa di djesun biaha Biblioteca Nacional Aruba hunto cu partners ta organisa e Sustainable Education Symposium desde djaluna 22 di april cu ta Dia Internacional di Mama Tera. Henter e siman ta tuma lugar e simposio aki na unda scolnan secundario ta atende e presentacionnan di diferente oradornan cu experiencia den e area di plantacion. Astrid Britten di Biblioteca Nacional Aruba ta elabora riba e Sustainable Education Symposium. Nos tur mester come tur dia, asina ta cu plantacion ta sumamente esencial, pasobra awor aki nan mayoria di nos cuminda ta wordo importa for di afo. Dus ki bunita lo ta pa nos por hisa e percentahe cu ta wordo produci local. Awor aki ni 5% nos tene cu ta wordo produci cu nos por usa, dus 95% nos mester keda importa. Dus tur esei tin su baló i informashonnan ta wòrdu duná dor di e diferente, laga nos bisa, personanan versá riba e tereno ei. Awe mainta ta ta hopi interesante, nos por a konta tambe awe mainta ku presensia di Minister di Naturalesa, señor Ursell Arends, ku tabata tin su atenshon tambe pa esaki. Nos tin señora Rosalind Puls ku tabata tei pa a splika tokante di lokual ta hasi na e skolnan ku ta plantando diferente hardinnan usando e metodo di agroforesteria. Por sierto nos tambe tin unu patras di bibliotek, nos tin loke nos ta yama Hòfi di Joy. E ardeña tambe a wòrdu kria usando e método di agroforesteria. Dus hopi importante ku despues di tempu ku e por duna kuminda. Despues nos a sigui ku un laga nos bisa un orador hopi interesante ku ta señor Diego de Cuba ku tin su kunuku di Diego. Ku e duna informashon di tur e plantanan ku e matanan di fruta ku e ta bezig ta kultivá. I ta un trabou di diesocho aña. Dus no ta algu ku ta manera di awe pa mañan. Dus, pero bo tin ku kuid'é, bo tin ku proteh'é pa bo por haya cosecha manera cu bo kier y naturalmente cu lo bo tin tambe pa bo wak como ta deal cu manera ta yama su amigonan laga dishi e yuwana kico bo ta haci cu nan pasobra ya nan tambe ta parti di loke nos yama e ecosistema si. Despues nos tabata tin persona Ludwig Rasmijn di Santa Rosa cu ta ta tin su informacion balioso tambe, papiando tambe di e diferente simianan cu tin, como bo planta bonchi, concomber, kisas hasta por ta pa muchanan menos conoci. Y nos a finalisa awe cu señor Gregory Fungafat, cu ta di e Asociacion di Agricultornan di Aruba, mirando pakico mester tin, bo sa cu bo tin un idea Cuanto hende tin ta planta na Aruba? Cua ta tur e e plantacionnan cu tin? Bo sabi cu bo por haci cua frutanan, cua berduranan ta wordo haci. Y por a scucha cu diferente berduranan y frutanan ta posibel, pero bo mester sa tin biaha e metodonan con pa haciele pa bo ta exitoso, pasobra e tera tambe ta importante. E siman aki nos a selebrá Dia di Planeta Tera, un tempu pa enfoká riba diferente manera kon pa preservá i protehá nos planeta. I tin kosnan ku bo por hasi no solamente pa apoyá nos planeta, pero tambe nos mesun salud. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez tin algun tips ku por yuda bo ta mas saludabel i na mesun momento kuida nos naturalesa. The choices that we make in life every day affect not only us, affect everyone around us and affect our planet. Tin algun paso saludabel ku por yuda tur dos. Por ehèmpel, kore bais, kana òf kore. Bo por hasi ehersisio i bai unda ku bo mester bai sin bai ku un outo. Esaki lo yuda redusí emishon den e aire. I un dieet basá den kosnan bèrdè no ta algu saludabel solamente pa bo kurpa, pero tambe pa e tera. In order to produce a meat-based meals, there's a lot that goes into it. There's eh, chemicals that we have to to use to raise the cattle or whatever meat-based product that you have that then in turn pollutes the environment uh, and that can also lead to negative effects on human health. Otro manera ku bo por yuda ta dor di mantené bo mes saludabel. Ora bo laba bo mannan òf skera bo djentenan, no gasta hopi awa. Redusí gastunan di energia ya ku esaki por impaktá e klima. If we take care of our planet, our planet will take care of us. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Durante conferencia di prensa na Wit Gele Kruis director Gino Gulo a informa e bon noticia cu Wit Gele Kruis a haya nan propio zorgtransport pa asina transporta nos grandinan. Ademas Oslin Oduber di Wit Gele Kruis a informa cu e zorgtransport a cuminsa cu 29 pashent pa siman y awo tin mas di 150 pashent pa siman. Como tambe Janique de Palm di Wit Gele Kruis ta informa cu lo lansa un website nobo di Wit Gele Kruis cu lo brinda mas informacion na pueblo di Aruba. Nan tur ta elabora mas. Nos tin un flota nobo di cinco auto nobo di Zorgtransport. Ta algo pa nos tambe nobo. Desde october 2022 Wit Gele Kruis tin Zorgtransport. Cu ta algo cu Wit Gele Kruis semper a desea di tin pa añas. Dicon? Pasobra Wit Gele Kruis na Corsou, Sint Maarten y tambe di België semper ta tin Zorgtransport den nan pakete y nos tambe tabata falta esaki y den e caso aki na 2022 october pa ta exactamente nos a haya Zorgtransport y nos ta contento cu nos a hañ'e pasobra awor aki nos por transporta nos grandinan y tambe personanan cu mester di transporte pa dokter di cas y pa dialyse y wonder poli. Zorgtransport ta personanan profesional, personanan cu cu ta ta un temporada caba tabata haci e transporte aki caba y den caso aki bon getrain y nos tin tur confiansa cu nos tin un team bon getrain y cu ta personanan cu ta transporta nos clientenan y nan tin un background tambe cu cu di CPR tur esey tur e trainingnan cu nan mester nan tin si tin algo por bay robes den e auto. E pashentnan ta contento, na final ta ta nan nos ta sirbi, anto e pashentnan ta hopi contento cu nos servicio, nos ta haya peticion tur siman e cantidad ta subi pashent nobo, nos tin nos ta bisa e peticion ta grandi. Nos ta hiba nan, nos ta busca nan na cas, Hiba nan e tratamentu anto despues hiba nan kas bek. Nos a kuminsá ku 29 pashènt pa siman. Siman akinan nos tin, nos ta koriendo den un 133, wòrdu poli so, sin konta dialise. Dialise ta un 40 nei mas pa siman. Tin algun luna bezig cu esaki caba pa prepara nos website pa lans'ele pa e pueblo di Aruba, unda cu facilmente boso por subi y conoce tur e servicionan cu Wit Gele Kruis ta duna, hañando tambe email adres di cada departamento, e number di telefon y WhatsApp number di cada departamento directamente. So un di e mensahenan cu semper nos ta haña ta cu Ta hopi moeilijk tin ora comunica cu e departamento directo, pero via nos website aworaki bo por yega facilmente na cada number di departamentonan directo y asina tambe conoce un tiki mas di loke ta e servicionan cu Wit Gele Kruis ta duna. Mirando cu hopi hende por ta ta pensa ta solamente e parti di cuido, e solamente e parti di baby, pero riba e website nos a amplia cu ta hopi mas cu esey nos ta ofrece. Durante un conferencia di prensa, Elsa Krozendijk di Sede Aruba a elabora riba nan evento, prome evento pa ke aña aki di Bancaya. Esaki lo ta tumando lugar den districto di San Nicolas riba Dia di Rey, esta 27 di april. E prome edicion di Bancaya 2024 lo tin diferente organisacion y tambe weganan pa mucha. Elsa Krozendijk di Sede Aruba ta splica kico tur lo tin p'e comunidad di Aruba dia 27 di april. Bancaya, e prome Bancaya ta dia 27 di april, dia di Rey, un dia cu ta liber y na unda cu nos ta bay haci San Nicolas oraño, pasobra cu nos ta kere cu e ambiente di San Nicolas sigur lo mester tey, y esey a pone tambe cu tanto Centro di Bario Lago Heights como tambe Centro di Bario Brazil ta uni e hunto pa asina aki presenta Bancaya, e prome Bancaya 2024. Bancaya ta bay tin diferente actividadnan, mi tin di bisa cu mi kier a gradici Ibisa sigur tambe cu ta nos partner den e evento aki, pasobra cu no ta facil pa pone clubnan deportivo riba un dia liber hunto ni tampoco fundacionnan y tambe na mi coleganan cu ta traha haci esaki posibel cu nos tur hunto ta traha como team pa haci un evento asina grandi posibel especialmente pa San Nicolas. Nos tin un total di 43 diferente fundacion, organisacion, instancianan cu ta bini hunto na unda cu nan lo bay duna informacionnan kico tur nan tin pa ofrece. Ta bay tin shownan na unda cu San Nicolas completo, Brazil San Nicolas ta bay duna nan talento ariba escenario. Nos ta bay tin entre otro pa prome biaha un Kids Markt den loke ta nos seccion di Bancaya, na unda cu Rode Kruis ta bay trece esaki dilanti y muchanan, hobennan ta bay bende locual ta nan articulo, nan bay bisa la un pop pop kind store cu nan ta bay haci den bou di overdekte di YMCA cu tambe aña ta join nos durante di Bancaya biaha aki. Y manera semper nos ta bay tin skateboarding, rollerblades, nos ta bay tin un seccion diferente na unda cu Richard Gold Foundation ta bay tin weganan activo. Mescos cu bo tin Centro Barrio Brazil tin su Mens Erger Je Niet Humano, laga nos pone asina, e biaha live. E biaha aki ta bay tin weganan live cu ta bay wordo poni ariba caminda. Nos lo laga esaki como sorpresa pa ora bo yega, pero sa si cu tanto grandi y chikito por participa den esaki, na unda cu si bo ta kere cu, por ehempel, un, mi duna un voorbeeld, mi no sa si esaki ta bay ta un ganzenbord, pero esaki ta hendenan mes ta bay cana pasa obstaculonan etc. Dus esaki ta algo diferente cu nos ta bay haci. Algo diferente mas cu ta bay tin na San Nicolas ta e parti na unda nos ta bay tin un persona cu ta bay duna E hóbennan, muchanan lèsnan di percussion, dus drums, dilanti di e esenario prinsipal. Nos ta bai tin capoeira, beach volleyball, parti paden nos ta bai tin sentro di bario Lago Heights, su team di beisbòl enkabesá pa señor Kamperveen ku lo bai organisá un Little League Showdown, laga nos yama asina, parti paden di. Hunto cu Brazil Hawks, si. Nan lo bay tin tambe esaki, e ta bay papia mas di esaki aki un rato. Kende muchanan bin cu glove pasobra boso ta haya chance di hunga. Hot Wheels, ta bay tin Hot Wheels competition. Nos ta bay tin tambe e famoso Health Corner, nos ta bay tin e famoso Kids Corner y nos ta bay tin e K-ninesnan di Kia tambe ta bay ta presente cu ta conan diferente. Dus mi ta kere ta bay tin un gran cantidad di actividadnan cu ta bay tuma luga. Tambe William Erasmus di Ibisa ta elabora si cualkier federacion kier participa den e proyecto Bancaya por contact Ibisa pa asina cuminsa e proceso y participa den e proyecto. Mi kier a djis menciona esaki na cualkier federacion eyfonan paso sede lo keda organisa bancaya si boso tin interes di participa den evento grandi aki djis tuma contacto ki bisa y ora nos por comunica boso cu e personanan cu ta bezig coordinando esaki y wak con boso por forma parti di e evento aki den futuro y posi of pa San Nicolas tambe. Manera Elsa caba di menciona bancaya esaki ta prome biaha e aña aki nos a organisa e aña pasa caba pero e ta cuadra den e vision cu mision cu Ibisa tin pa pone e comunidad di Aruba den movecion y actividadnan. Y e parti bon ta ke ta keda move den cada bario y ora nos ta haya chance di yega na e barionan aki y stimula e comunidad pa haci movecion. E biaha aki no ta cambia, nos tin algun, mi por menciona algun organisacion cu ta bay ta forma parti awor aki di dje, ta Capoeira, Skate Foundation, nos tin Boxing Club di Pariba, nos tin Aruba Volleyball Association, Impact Basketball y Damvereniging. Eseinan ta algun di e organisacionnan cu ta bay participa na e actividad dia 27 di e luna aki. Apart di esei nos ta yuda tambe cu e parti di logistica, yuda cu algun parti di planning den e actividad aki y esei tambe lo sigui pa e otro actividadnan. Den un entrevista ku Lisette Dus di Fundashon Cas Marie, su persona ta kompartí e detayenan tokante rifa ku ta andando pa rekaudá fondo pa Cas Marie. Dia promé di mei ta e dia ofisial ku lo saka e ganadornan ku lo wòrdu entregá premio atraktivo na Marinierskazerne na Savaneta mes. Lisette Dus ta elaborá mas ariba e bendementu di rifa aki. Anto pa ku esaki nos mes mester traha bende e lotjesnan. Anto esei ta e bedoeling ku mas lotjes bo bende e plaka ku drenta ta bai destiná pa e fundashon ku a bende e lotjesnan aki. Sabaneta Camp me ta duna e premio. E premionan ta wòrdu saká e dia mes dia un di mei. Tres biaha m'a komprondé of ta dos biaha e dia ei ariba e dia ei. Tin premionan hopi bon hopi grandi. Tin asta un ticket pa. Ku KLM pa bai Hulanda, Amsterdam, tin weekend stay en zo voorts. Kimen tin asina hopi bon premio. E lotjesnan ta sinku florin pa uno. Nos ta bezig ta bendiendo tog redelijk, pero bo mes sa e temporada ta kòrtiko. P'esei mi ta bisa ku mi ta apresia pa esnan ku a kumpra kaba i esunnan ku ta kier dut mee ainda i kumpra por yega serka nos na Cas Marie òf por yama na 584 33 75. Mi mes por deliver tambe si ta un kantidat grandi di tickets. Ban yuda pasobra nos di Casa Maria y plus den di bario di di Sabaneta lo por haci bon uzo di djele. Cua ta e ultimo dia cu bos por bende? Awel, bo sa nos ta purba bay te te prome cu dia uno, ke men eigenlijk nos ta purba verzamel te cu djaluna ainda, pero nos ta bay all out, bo mester Aruba semper nos tin cu wara tur hende cobra pa nan nan sak centjes, nos ta tene cuenta cu esey y mi sa cu Aruba ta gusta yuda cu cosnan asina, ke men nos ta purba rek e mas largo posibel. Un gol ke rifa aki, un meta ku bos ke logra di suma di plaka? Bo sa, nos ta bai p'e i wak leu nos ta yega. Esei ta Casmarie. Tur hende ta bezig trahando, asta famia di Casmarie. Mi tin ku gradisí ku ta dut mei tambe pa yuda bende. I ora yega na e suma nos ta wak kua ta e destino ku e por wòrdu usa p'e, esun mas serka òf e bedrag ku por yega mas mihó. Den kas ku hende Ke haci un donacion na bosonan? Con por acerca bosonan, no riba e rifa, sino pa yuda e gebouw cu material, algo asina? Semper ta welcome pa tuma contact cu nos na e sinku ocho kuater trinta i tres shete sinku, por tuma contact cu mi persona of mi colega Janine, e ta aprecia pasobra ya bo sa kleine beetjes help, nos ta lubida cu fundacionnan asina tin cu draai hopi, cos ta bira caro y nos ke yuda hopi hende. Y nos ta haci hopi voluntario tambe eigenlijk pa famianan eyfo cu no por ta forma parti di Casa Maria pasobra no ta tur ora nos tin lugar pa tur hende, pero nos ta bay extra mile keme nos ta spera cu tur eyfonan por bay extra mile pa nos tambe. Y aki un rato den deporte atletanan di BMX ta preparando duro p'e Kings Race organisa pa Speed World BMX Team. Y den internacional protestanan anti-semitismo na universidadnan na Merca a sali for di man. Autoridadnan a detene varios manifestante cu no kier a bandona e campus di universidadnan. Tur esaki y mas na caminda. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo plaka move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop i paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. When life challenges us, you can either get paralyzed or you can jump into the water, even if you're afraid of it, like me. Travel to the happiest island in the world and discover the persistence, roots, and creativity of 12 people connected to their heritages and dreams. What we call the Blue Lizard Effect. Join me in this documentary series on Aruba. Televidente ta lansa un mot kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. I djasabra bintishete di aprel riba Dia di Rei na Yaburibari lo tin e kompetensia di BMX organisá pa Speed World BMX Team. David Simon, ku ta organisador di e evento ta elaborá kiko tur por spera di e Kings Race. Djasabra nos tin un kareda kinanan riba veld di Yaburibari. E ta yama Kings Race, kaminda es dia di rei, dia bintishete. E ta kuminsá eksaktamente seis or e training ta kuminsá. Anto shetor e prome careda ta cuminsa. Ta bay tin diferente categoria, nos tin strider, mi ta invita tur e mayornan cu tin strider, bosnan ta welcome kinanan. Strider, nos tin strider, nos tin categoria novice y nos tin categoria challenge. 12 aña pa pa menos ta bay cuminsa di seis or te seis or y binti, di seis or y binti pa seis or y cuarenta ta e muchanan di 13 aña pa riba, anto despues di seis or y cuarenta pa seis or y cincuenta y cinco e stridernan ta cuminsa training, anto pa exactamente shete or nos ta cuminsa cu nos himno y e careda ta start. Mi kier a gradici djakinanan e sponsor cu ta bay ta haci e evento ta Aju Upholstery y tambe mi kier a gradici tur e mayornan di Speedworks BMX Team cu di un of otro manera a contribui tambe pa e mantencion di e veld aki na Jaburibari. For djakinan mi ta gradici y mi ta desea bosonan pa bin djasabra awo dia 27 aki na Parke Corazon di seis or te anochi. Mi ta warda boso. Den fin di siman Taekwondo Team Aruba a participa den e AAU Florida Gold Coast State Qualifier na Miami. Aruba tabata tin seis atleta cual a logra gana dos medaya di oro, un medaya di plata y tres medaya di brons. Nos di Telenoticia tabata presente na yegada di e team y a entrevista coach Joshua Wever caminda ta elabora mas riba e participacion di Taekwondo Team Aruba na e competencia internacional. Mirando cu di e ultimo competencia di nos a bin for Costa Rica, esaki tabata un un competencia hopi interesa mes cu nos tin seis mucha di nos team Aruba cu a participa. Nos a bin cu dos medaya di oro, uno brons, sorry, tres brons, uno silver. Well, e campeonato ta diferente categoria, mas den Merca y nan a bisa den e ultimo peleanan cu nan a haya tabata un categoria un tiki duro, vooral bo bisa nos bay riba nomber di Rashid a haya un un contratante cu tabata un tiki duro pero de ultimo na final Rashid a haya un event cu e por a logra ganele. Contento y satisfecho con e campeonato cu a bay aki? Hopi hopi contento di e ultimo e campeonato di Costa Rica mi por a mira un progreso hopi hopi grandi awoki nanan cu tur e tempo cu nos a train, train duro cu nan, traha cu nan, a mira un progreso hopi grandi na e campeonato aki. Awoki nanan nos ta bezig ta trahando precisamente cu esunnan tin mas avansa pa prepara pa Tk 5 y ora nos esey finish nos ta bay cuminsa e next step kico ta e next biaha pa e chikitonan tambe. Y den nos segmento internacional na Washington, e Senado ta dicidi e futuro di aplicacion TikTok na Merca. E tension di guera den Medio Oriente ta expande te universidad di Merca, incluyendo e Universidad di Columbia y Yale. Varios manifestantenan a wordo deteni den campus pa motibo di protesta. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Publicar o compartir vídeos como estos en la red social TikTok podría tener los días contados en Estados Unidos. La clave la tiene el Senado, que debe votar una legislación de la Cámara Baja que prohibiría la popular aplicación si su propietario chino, ByteDance, no vende su participación en el plazo de un año y que podría afectar a 170 millones de personas que, según la empresa, actualmente usan la aplicación en Estados Unidos. TikTok es una amenaza para nuestra seguridad nacional porque es propiedad de ByteDance, que cumple las órdenes del Partido Comunista Chino. Lo sabemos porque el liderazgo de ByteDance lo dice y porque la ley china así lo exige. Por su parte, las autoridades chinas replican que se trata de un ataque a la libertad de expresión por parte de Estados Unidos. Es verdaderamente irónico que los propios Estados Unidos, un país que se enorgullece de su libertad de expresión y afirma ser una economía de libre mercado, utilice el poder estatal para reprimir a una empresa específica. La compleja operación para que TikTok siga vigente en Estados Unidos involucraría a las mismas autoridades del Partido Comunista Chino que deberían aprobar la venta de la participación de la empresa ByteDance. Mientras tanto, algunos legisladores se oponen y advierten de los daños irreparables de su prohibición en la economía de Estados Unidos. Literalmente están causando un daño enorme a nuestra economía nacional. Tenemos propietarios de pequeñas empresas que están aquí y propietarios de pequeñas empresas de todo el país que utilizan TikTok para hacer avanzar nuestra economía. Estoy más feliz que nunca y es porque esta aplicación me ha abierto la puerta para descubrir cómo puedo marcar una diferencia en el mundo. Ahora bien, la última palabra la tendrán los senadores, quienes decidirán con su voto si empieza o no la cuenta regresiva para que ByteDance venda sus acciones. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. La Universidad de Columbia canceló las clases presenciales y decenas de manifestantes fueron detenidos en la Universidad de Nueva York y en Yale, y el acceso a Harvard fue cerrado al público. Uno de los líderes de las protestas en la Universidad de Columbia culpa directamente al liderazgo y estrategias del centro educativo por las tensiones con la fuerza pública. La universidad nos llevó a esta situación, lamentablemente trayendo a la policía aquí. Eso era lo último que querían los estudiantes. Khalil denunció las tácticas empleadas por la universidad en los últimos días. Muchos estudiantes tenían miedo de las estrategias de intimidación de la universidad porque ha utilizado y desencadenado en muchas tácticas aterradoras. La policía de Nueva York está muy pendiente de cómo evoluciona la situación en el campus universitario para evitar males mayores. Siempre vamos a proteger los derechos de la primera enmienda, pero en la medida en que haya una conducta criminal que no esté protegida, vamos a tomar medidas y nuestros oficiales lo tienen muy claro. Por su parte, el presidente Joe Biden censuró lo que está ocurriendo. Condeno las protestas antisemitas, por eso he creado un programa para abordarlas. También condeno a aquellos que no entienden lo que está pasando con los palestinos. Miembros de la comunidad de judíos en Nueva York sienten estas manifestaciones como un ataque directo a Israel. Quieren destruir y atacar Israel. Técnicamente tienen libertad de expresión, pero no creo que en un campus universitario privado puedan pedir que se mate y ataque a judíos. Desde que comenzó la guerra de Israel en Gaza, las universidades en Estados Unidos han intentado equilibrar la libertad de expresión y de protesta, pero varios rectores, como la ahora exdirectora de la Universidad de Harvard, Claudine Gay, tuvieron que renunciar a su cargo por la presión pública. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi y te mañan cu Dios ke.